Nintawa yankhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda kumapayamba na mitu yake. Gavanala wakale wa banki ya Reserve Madalitso Kabambe akukanabe kuwulula komwe akulowera atachoka ku chipani cha DPP. Mtsogoleri wa dziko lino alazita sekwera watiposa chedwapa apita mdziko la Germany ukatenga thandizo la kuno kumudzi. Munkhani zina bwalo lalikulu la milandu lipereka chigamulo pa 5 September chaka chino pa mlandu okhuza madepo a bus omwe Aliston Muli akuti ankayendetsa. Ndi izi komanso nkhani zina zambiri tikhale limodzi. Tuyamba yemwe anali gavanala wa banki yaikulu ya Reserve Madalitso Kabambe akukanabe kuwulula komwe akulowera pandale atatuluka mchipani cha DPP. Dzero la Kabambe anapereka phunziro ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu komwe anatambasula mfundo zomwe akuti nzakuya ndipo zingathandize kutukula chigawo chakumpoto komanso dziko la Malawi. Samkalimira ali ndi zambiri. Akabambe amayankha funso kuchokera kwa Ziwa omwe anachokera ku mabungwe omwe aboma pa zomwe iwo akuyang'ana patsogolo lawo la ndale. Akabambe ananena kuti adalowa ndale mchaka cha 2020 kamba ka mkwiyo chifukwa choti boma limalephera kukwaniritsa maloto a Malawi omwe pano akuti akuvutika. Mu mfundo zawo zokwana zisanu ndi ziwiri zimene Akabambe anayankhula kwa ola limodzi anena kuti pakuyenera kuti pakhale kulimba mtima, kugwirizana komanso kudziwa zinthu kwa Malawi polimbana ndi mavuto omwe dziko la Malawi likumana nawo, pophatikiziraponso kulimbana ndi mchitidwe wakatangale. Komanso ndimwanena kuti mukadangati ndi Northern Region kuno maboma mukayika pamodzi 5-6 akunowa ndiye kuti mukakamba za about 500 billion kwacha imene muyike kunoko imene ijayo ndiye kuti at regional level ikulanthauza kuti tikhoza kumanga chinthu chachikulu misewu yonse imene ikafuna kumanga ma universities kama airport kandi zipatala masukulu zonse tingafuna kupangazo tingathe kupanga chifukwa ndalama imeneyo ikawithanzusera ndalama zonse zingopita ku Capitol Hill. Akabambe ananso kuti dziko la Malawi silikuchita bwino pa nkhani lobwereka ndalama zomwe kuti zasanduka ngongole za mgonagona. Iwo anena kuti nthawi yakwana kuena kuti Amalawi pano asinthe kaganizidwe ndi kuyamba kumachita zinthu zimene zingatukule pachuma kwina kumathandiza dzikoli osamangodalira ngongole. Ndipo poyankhapo pa zomwe Akabambe anayankhula, mkulu wa bungwe la Nyika Institute Amwezi Mkandawire anati zambiri zimene Akabambe anayankhula zitha kutheka ngati dziko la Malawi lingavomere kumayendetsedwa ngati la federal. Aziwa anagwizana kwathunthu ndi Mkandawire. Khala ngati tazimvapo kale kwa ndale ambirimbiri tikumvanso kwa iwo maloto abwino kuchokera ku nkhani za chuma, koma nkhani za ndalezi sizikumveka bwinobwino kuti kodi afuna kutiuza kuti chani. Komanso tinene kuti zinthu zimene akunena ndi zabwino koma aliyense wa ndale amanena zomwezo. Mwezi watha Akabambe anachitanso mkumano umene adayankhula ndi ophunzira kuchokera ku sukulu yakachenjede ya Catholic. Mtsogoleri wa dziko lino alazita sekwera watiposa chedwapa apita mdziko la Germany komwe anthu amuyitana kuti akatenge thandizo la kuno kumudzi. Achakwera alankhula izi kuzomba komwe amakhazikitsa nyumba zatsopano zimene ndi chipinda chowerengeramo komanso zipinda za sayansi laboratories pa sukulu yosula aphunzitsi ya Domasi. Mtolankhani wathu kuzomba Jason Malowa ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Sambanda Junior. Achakwera ati mwazina thandizoli lizathandizira kuti boma limalize ntchito yomanga chipatala cha Domasi Community kuzomba. Iwo atinso pa nyanja ya Malawi pabwera sitima zina zasopano zomwe boma la Germany lapereka. Pamwambowo mtsogoleri wa dziko linoyu anakhazikisanso sukulu yosula aphunzitsi za sayansi yanalikule yomwe adayimanga ku Lilongwe. Kumayambiriro Achakwera adakayenderanso chipatala cha Domasi, bwalo la zamaselo la Zomba komanso kuchezera mavenda mu mzindawu. Achakwera anauza anthu kuti azakondwera bwaloli likazatha lomwe lili khumbo la aliyense. Nduna yoona za ulimi asamkawale atiboma liwira ndalama zochuluka ku ulimi pofuna kuthana ndi vuto la kusintha kwa nyengo komanso kuti chakudya chizipezeka chaka chonse. Akawale anena izi pa mkumano wa zaulimi omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre.
Matilda Majawa ali ndi zambiri. Mkumanowu omwe udatenga masiku atatu unawunika zomwe zidachitika chaka chatha komanso zovuta zimene zinachitika mchaka chathachi, kufotokozerapo za ndondomeko zomwe zichitike mchaka chikubwerachi, komanso kukambirana za ntchito yofunika kwambiri ya ulimi wa nthirira pofuna kulimbikitsa ntchito za ulimi komanso kupezeka kwa chakudya mdziko muno. Nduna yona za ulimi Sam Kawale yanenetsa zomwe boma likuchita pofuna kuthana ndi njala pa mlingo waukulu. Unduna wa za ulimi tili ndi ntchito yonetsetsa kuti m'Malawi muno mukhale chakudya chokwanira. Kupatula chakudya chokwanira, anthu akhalenso ndi mbewu zotakhoza kugulitsa kuti apeze ndalama kudzera ku ulimi. Koma chakudya chokwanira ndi ndalama zokwanira kuchokera ku ulimi sizingatheke tikamadalira mvula yokhayokha. Zaka zapitazi taona namondwe amene akukolola mbewu komanso ng'amba imene ikupangitsa kuti mbewu ziziuma. Muchizungu tikuti climate change imene kupangitsa kuti tisakhale ndi chakudya chokwanira. Msonkhano wa pachakawu udakopa anthu osiyanasiyana okhudzidwa ndi zaulimi. Boma la Malawi ndi bungwe la Food and Agriculture Organization FAO asanena mgwirizano wa ndalama zokwana $53.2 million. Ndalamazi zikuyembekezeka kuthandizira ntchito yolimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Pa ndalamazi $1 million yachokera ku FAO, $9.4 million ku boma la Malawi ndipo $42.8 million yachokera ku Green Climate Fund GCF. McDonald Tom ali ndi zambiri mu ripotili lomwe awerenga ndi Fale Banda. Ntchitoyi yomwe ndiyolimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo yomwe ikutchedwa Ecosystem Based Adaptation for Resilient Watersheds and Communities in Malawi EBAM igwiridwa m'maboma 11 mdziko muno omwe amakhudzidwa kwambiri ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Pamwambo osayinira mgwirizanowu lachisanu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zachuma Simplest Chichola anati ntchitoyi ithandiza kuti zinthu zachilengedwe mdziko muno zisamalidwe. Lero GCF yatipatsa ndalama over $50 million kuti ithandizire pochepetsa mavuto amene amadza ndi kusintha kwa nyengo. Ndalamazi ndi zambiri zithandizira ma district ochulukirapo. Tinenenso pano kuti zithandiziranso kuti ulimi uziyenda bwino mdziko muno. Mkulu wa bungwe la FAO mdziko muno Ashen anati bungwe lawo lilimbikira pa ntchito yothandiza dziko lino pokwaniritsa zolinga zake zomwe zili mndondomeko ya chitukuko ya Malawi 2063. Ntchito yomwe boma lasayinirayi igwiridwa m'maboma adedza, Zomba, Mangochi, Cholo, Neno, Mwanza, Nsanje, Nkatabe, Rumphi, Kalonga ndi Chitipa. Oweruza milandu ku bwalo likulu Avare Chipao akuyembekezeka kudzapereka chigamulo chake pa 5 Septemba chaka chino pa mlandu okhudza malo oyima mabasi m'mizinda ya mdziko lino. Uwu ni mlandu omwe ochita malonda Alston Muli akuaganizira kuti atapeza madepo a basi ku planta Lilongwe ndi Nzuzu motsatsata ndondomeko zoyenera. Athabo Jakakanyerenda ndi mlangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo ndipo analankhula ndi Rebecca Chinjeka. I feel templato nella kuti mini analamulira kuti abwere kuboma apitire kukhala wa boma komanso ndalama zimene akhala akutengako ku bus depots zoni panopo nkhani mabiliyoni kuyambira 2008 kuzafika 2022 zipite ku boma. Chinanso chonera kuti ndalama zimene amene kuti alipirewo angazaulere amangotenga zaulere kulandira ndalama kuyika mthumba iyo osapereka china chonse ngati katundu wawo. Ndiyeno zimene zikuchokera kuti aperekeso kuboma zikaperekedwa kuboma ndiye kuti zikhala kuti zigwisa ntchito za boma kazipita kuchipatala kazipita kumasukulu osati kuti zipite kumudzi. Ndi zimene tikufuna kunena kuti panopo aboma akakhala apanga manage atenga kuti ndalama toto tenga kuti mugwirisire ntchito kaya tina tipita ka kumasukulu kaya tipita kuchipatala kagula mankhwala china chilichonse zimene boma limafuna kuti tipange ndalama. Ndipo a John Kalampa ndi omwe akuyimira amuli pa mlandu. Lero tinabwera kuti tizanene kumaliza mmene maumboni athu anayendera, malamulo athu mmene tikumvetsesera kuti amayendera ndiponso kuzafotokoza kuti kesi ipati nkumadikira ndi chigamulo cha omwe akuyimira pa mlandu mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary atakufuna zonse zokhudza kumva mlandu zithe pofika lachiwiri sabata lamawa.
uwu ni mlandu omwe awiriwa aufunidwa mdziko la South Africa powaganizira kuti amazembesa ndalama mwazina. Maloya awo akuganiza kuti kutalikitsa kumva mlanduwu kuchititsa kuti oganiziridwa awa awononge ndalama zambiri. Awo aponakita ndi mmodzi mwa maloya a Bushiri ndi panayankhola ndi Rebecca Chincheka. Ndiye kwa lero I think timaonesa ma video kusonyeza kuti zinthu zimene zochitika ku South Africa even yeye pamene amabwera ku Malawi kunoko he came out in the open pa TV kusonyeza zifukwa zimene wathawira ku South Africa zifukwa zoti South Africa ako sakalandirako fair trial. Ndiye ngati court ndi umbono otero kuti salandira fair trial South Africa I think tinaonesa kuti ali zinthu ngati chipembedzo chake ECG panali anthu oti amadana naye chifukwa cha mmene amalalikira chalichi kwake. Zinthu za nationality, xenophobia. I think mnaona video ya zokuza xenophobia. Session 6 kumakamba zimene zo fair trial. Ndiye tisi manja makoti kuti ikaonekera zimene zozo. Bali guarantee yota akalandira fair trial South Africa. Koma oyimira mbali ya boma adziko ndi anthu malonda. Wati ndizosatheka kuti amalizitse zonse m'masiku ochepa ndipo wati afuna masiku 60 kuti alembe komanso kuomba nkota. Bwino takankha ndime takankhako ndithu munga mukudziwira tikuyeneka kumaliza pa 23 tikuona ngati zitheka komanso maona kumapito kuja tinapempha bwalo kuti atiganizirebe kuti ngati kungavute tizafike mpaka tsiku lachitatu avomera kuti zimenezo zioneka koma ndithu avomereza kuti ndizotheka. Mlandu upitirira sabata yamawa. Konsul ya mzinda wa Lilongwe avomereza kuti ikulephera kugwira ntchito yosamala zinyalala moyenera mu mzinda wawo kamba kavuto lakusowa kwa zipangizo zogwirira ntchitoyi. Mlangizi wa zaukhondo ku konsuloyi a Benson Chidaumba wanena izi lachisanu pomwe bungwe la Clean Cities Project limasesa mu mzinda wawo. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Achidaumba anati kusowekera kwa zipangizo zotayamo zinyalala zikusokoneza ntchito ya ukhondo mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anati konsuloyi kufunika pafupifupi zipangizo zonyamulira zinyalala 37 zomwe chimodzi mwa zipangizo zamayenera kugula pa mtengo okwana 6 miliyoni kotero kuti iwo anati konsulo payokha singakwanitse kugula zipangizozi. Tili ndi mavuto a kuchepa kwa zida zogwirira ntchito ku Lilongwe City Council. Komano ndimafuna ndisimikizire pano kuna kuti ndi kubwera kwa azizathu mapartners osiyanasiyana amene akutithandizira ntchito imeneyi. Ena ayambakale kuonesa effort yotithandizira zida zimenezi mabini moti tinena pano misika ina ndi ina ayikakale mabini amenewa oti anthu azitayamo zinyalala. Ifenso ngati office patokha tikuyesetsa kuonera kuti tikuthamangitsana ndi office ya procurement amene amatithandizira kugula mabiniwa ziwiya zogwirira ntchitozo kuti atigulire mwasangasanga kuti zikhale pa ground tikati. Ndipo mkulu wona za ukhondo ku bungwe la Clean Cities Project Martin Manyonzo anati bungwe lawo ndilokonzeka kugwira ntchito ndi makonsolo onse m'dziko muno poonetsetsa kuti mu mzinda mukumakhala mwa ukhondo. Tifuna tipitirize kugwira ntchito ndi City Council ndi mabungwe ena pakuti tikudziwa kuti City Council ilibe ndi kuthekera kochita bwino kuposa mene kuchitira. Mwachitsanzo lero limene timacheza ndi anthu mtaunimo tapambira kudandaula kuti infrastructure kapena mabini ndi zina zosiyana zonse athandizire azika mu zinyalalazo sizikupezeka. So tigwira nawo ntchito kuti mwina kutheka upeza ndrama kwa mapartners ena zonsezo zikhalemo kuti anthu asipezionalizira. Bungwe linagwira ntchito yosesa misewu ya mzinda mwa Lilongwe kuyambira pa Lilongwe Community Ground kudutsa ku Malangalanga mpaka ukafika ku Lilongwe Community Hall. Tipitiriza upatsirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Wawa pili. Wawa mwene. Amwe, muoneka udandaula. Bwanji weni. Mwene, sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Ndinapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM. Zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga. Komano pa ATM sizinatulutsa. Ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki. Komano mpaka napano sakundipasa chithandizo. Ndiye mbale wanu netu
ndalama ndiye yandivuta maluza kundimenya osati masewera ndese ndikuziwa kuti ndipange bwanji pambale wanga ndithu mbale wanga ndiye kudandaula konseko. Koma chimwene kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yayikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma monga osunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki, mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama, masako, a insurance, a pensioni, ogulisa masheya komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya. Oh! Ndiye tandifotokozeni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake. Chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la za ndalamalo ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko. Apo ayi munthu akuwayimbira foni ndipo akuthandizani. Ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo kadandauleni ku banki yayikulu mdziko muno Reserve Bank poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw. dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. popitiriza nkhanizi sukulu ya ukachenjede ya ulimi ndi chilengedwe ya Luwana yadzipereka kuthandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. wapampando wa khonsolo ya Luwana Profesa Zachary Kasomekera wanena izi kuti Lilongwe pamwambo opereka maserifiketi ma diploma ndi ma degree kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro pa sukuluyi. McDonald Tom akufotokoza. Akasomekera ati Luwana ipitirira kugwira ntchito ndi boma polimbikitsa mfundo zomwe zili mu Malawi 2063 zomwe imodzi mwa izo ndi kulimbikitsa ulimi. Iwo ati sukulu ya ukachenjede ipitiriza kulumikizana ndi magulu oyenera pothana ndi zinthu zonse zomwe zingasokoneze kukwaniritsa zolinga pa nkhani ya ulimi. Pafunika tikhale ngati tikugwirizana chifukwa kuno ku Luwana tili ndi akatswiri amene ali ndi ukadaulo wa zinthu zosiyanasiyana. Komanso akatswiri ena atopezeka ma university mwenamo ngati ku Mubasi, ku Masti, ku Mzuni, ku Unima, ku Ruhetsi. Ndipo funika university yonse ikhale ndi munthu amene azikhala ngati azilankhulana ndi anzake kuti mgwirizano ochokera ku ma university, ku boma komanso ku private sector ikhalepo kuti 2063. Nduna za maphunziro a Madalitso kambawo awirima alimbikitsa anthu omwe amaliza maphunzirowa kuti adziwe mfundo zonse zomwe zili mndondomeko ya chitukukoyi. Mayiko ambiri pano pamakamaka muno ku Africa komanso kuno ku Malawi tikumakamba zonena kuti tikufunika tikhale ndi chakudya chokwanira. Zimene zija zichitika tikakhala ndi ophunzira ochoka ku sukulu ngati ino amene akathandizire kuti zichitike. Tili ndi ma graduates amene akathandizire kuti tikhoza kukalima mwamakono kugwiritsa ntchito kani matrakta komanso ena achoka kuno amene akakhale alangizi kumene othandizira kuti ulimi wathu ukakhale waphindu. Adolothe Luwe mmodzi mwa ophunzira amene alandira certificate ya zamaphunziro ati zomwe aphunzira pa sukuluyi zidzathandiza kukhala mphunzitsi wabwino pa maphunziro a sayansi. Mbuyo kulitu timaphunzitsa ngati za audit system timangotenga mmene anzathu amaphunzitsira koma mmene taphunzitsidwira apapa makamaka we are focusing kwa ana ano learner centered. Taphunzira kwambiri kuti anawo timaina kuti tizapanga involve kwambiri. Ophunzira 745 ndi omwe alandira ma certificate, ma diploma ndi ma degree. Mabishop a chikatolika a m'mayiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe akhazikitsa bungwe la mabishop a m'mayiko atatuwa. Bungweli likutchedwa Association of Catholic Bishops Conferences of Malawi, Zambia and Zimbabwe. Mabishop wa awuzaro ankhani kuti bungweli makamaka latsopanoli lithandiza kuchepetsa mavuto ena m'mayiko wa monga azamaphunziro ndi zaumoyo. Pemphero Malimba walemba ripoti limene akuwerenga Brenda Kayo. Mtsogoleri wa Episcopal Conference of Malawi Archbishop George Desmond Tambala watsindika kuti bungweli lidzithandiza polimbikitsa umodzi pakati pa mabishopu wa kuti mavuto omwe alipo kumbali monga ya maphunziro komanso umoyo athetsedwe. Atambala anati likulu la mpingo likuyembekezereka kukakhala mdziko la Zambia. Umphawi wa njira zosiyanasiyana, umphawi wa zauzimu,
komanso umphawi wa thupi la anthu athu akuvutika. Ndiye taona madera ngati maphunziro, umoyo kuti umphawi umene ulipo. Ndiye tikufuna kuti tilimbane ndi zimenezi kudzera mu dongosolo limene tikhazikitse tsopano. Wapa mpando wa bungwe la Association of Women Religious in Malawi a Jennifer Selemani omwe anatengapo mbali pa msonkhanowu ati bungwe lawo ndilodzipereka kuthandizira mabishopuwa popititsa patsogolo ntchito ya mpingowu. Pa mfundo zimene zamangidwa pano ndizonena kuti tigwira limodzi ntchito ndi mabishops athu makamaka kumbali ya pastoral work, mwachitsanzo kulimbikitsa achinyamata kuti asabwerere pambuyo. Pamene masiku ano tikuona kuti achinyamata ambiri akumasiya Chikhristu kumakalowa matchalichi ena. Msonkhano wa mabishopu unabweretsa pamodzi mabishopu pafupifupi 30 ochokera ku Malawi, Zambia ndi Zimbabwe. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomeri yake. Gavanala wakale wa banki ya Reserve Madalitso Kabambe akukanabe kuwulula komwe akulowera atachoka ku chipani DPP. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watiposa chedwa apa apita mdziko la Germany kukatenga thandizo la kuno kumudzi. Nkhani zina bwalo lalikulu la milandu lipereka chigamulo pa 5 September chaka chino pa mlandu okhuza madepo a basi omwe Alestin Muli akuti ankayendetsa. Munali ndine Yankho Seunda.